Sangkur ahithi nang Sangkur market along doveher alamsi, jasemet ke dak nut kulat do akeche, Manoj Gupta alangli dak Karbipi atum han kachejor dak bin cheraidet bo apoi pi pensi kachejor ahan harli pilap pusi birta longlo, lapen tharli lap anta kalilang aphi abang ke kecho kethengji lapu-an angdeng anta alangtum chesiklo pu-an si dak tebok terai han chejor nimarli atum ta nangthanlo. Lasi dak jasemet pet ilitum kamatha nangji abang ke kopi apotsi katharli-et ma, kopi apotsi kecho kethengji aphan matha, kamatha ma pu hala le matha nangji kali. Neli ning keduk abang ke kosonsi katharli hai ma pu abang. Longri longpat ahemphu ke ilitum pusi chipulo. Kosonsi katharli hai ma lapen kosonsi kecho kethengji aphan anta kamatha hai ma pu abang. Kopi apotlo pu abang le matha nangji, kosonsi kehai ma. Non jo nini thom het lang ha Nijang Karbi Anglong along ta inut Babu Teron pu arlenghai aphan aphu along mepak pen chorak het. Laso arlenghai ahem thot asopo aphan ta kedamtang aningkan ta ari along ta mepak pen si kethu. Si kopi apotsi kethu ma hala le lamthe kali. Kosonsi kethu hai ma pu abang. Ilitum alongri longpat arlo nangdodunkok, daksi avarsai nangcho-endun chot anta ilitum aphan si non nangpano. Si Karbi atum sa palamthe sangpot kipi avo emek nangkangthok ke non lahai ke chekengle chekengle ahormulo. Lasi non laso apor ahut jasemet ilitum arti kipi nangji abang ke lapuson amonit aphan ke Karbi Anglong arlo ke lake chaknolo. Lasi non dak Manoj Gupta pu atum a trading license abang ke lake non ingthan nangpo. Lapen lake aron ta do, Karbi Anglong along ke kaselamtang aron do, the Karbi Anglong District Trading by Non-Tribals Act 1953 pu do. Halaso aron ateng pulo tangte ningkan 1953. Laso aningkan aphi kevang atum an ke dak ke business ke dak ke keng-ot ta roi longlelo, motor ta vek longlelo, la tangka maha pu pen cherap lok ahormu an ke thangta klem longlelo dak ke. Thangta klem longlelo. Laso Manoj Gupta na la 1953 aphrang tong vang ma la. Kali ke aphisi vang ma la. Laso aphrang vang atum kali. Lasi lake laso license kangthanji aron ta do, lapen longle apatta ma do pima kedo la-an ta ingthan thai nangpo. Lapen arjap thip nangji lake. Kopulo ke-unpo, kosonlo ke-unpo pu matha ronglo pulo tangte laso a-cancer a-case laso achiri arong ke lake aphi-ong nangke-ongpo, mo phi jutkokpo lake. Lasi abinong-et ke ingthan plang nangji, dak kedo-an si akeche si ingthan plang nangji. Voiphit sita non kechengsi abang ke pini dak Karbi Anglong dak ahemphu, longri longpat ahemphu atum aphan kelang plot kebersi atum aphan abang dak ke katerek aphrang nangpo atum aphan do. Lasi non pini Manoj Gupta lo, lapen non dak tangdet te halapu Nijang Karbi Anglong la Teron sangho aphan mepak pen kethu halatum aphan terek nangpo. Lake arjap thip nangji. Kedamtang ne non phurpon ingtung Roy Bakery. Pini Roy Bakery Diphu along pi pusi chingpu-aklo. Ichokche Karbi atum mati. Dak chiklo joni bak dolo kangkir, karchak dun ke emethang song along kejapon song japu do si karchak. Tangka chodetlo, cho-endetlo, non tangpu-aklo. Lapen haladak pini ne pinpur nangkokpo, Roy Bakery along karchak dun komatlo, inut Rongpi mati. Rongpi Bakery neli si ingpuji pu amethang si neliphan nangchechak, neli si dak ke chingpupo. Neli si Roy Bakery aphan turphitpo, neli si dak nimipo pu alangli chechak pamen non abang Rongpi theklongle. Theklongle non ke. Lasonsi song along song japo atum tangka cho-endet, lasonsi Karbi atum si arjap dunji. Pini ke Roy Bakery aphan chedan nami puta ne Karbi aphan arkan ponpet petik ke lele Roy along. La nangdeng nangderong. Lasi hotur ke methang si do si non dak Volongkom Aji along laso Manoj Gupta aphan trading license kangthanji along komatne a-Karbi jongsi dak karjap dun jongsi do, komatne tangka kachi-en jongsi do pulo tangte alanglitum aphan arkan pet nangkok. Lake pini dak nanglitum rangke atheng lo pini itum pachinilo. Hotur aphan ke emethang along non, hap bang along non, hotur pu tangte lake itum chelangding pen lok ke lake aphrang dam un-elo. Laso ajoine si ilitum ke paphi bomlo. Lasi pini hotur ke emethang angbong le do sita ilitum ke arkan ponpet pu labang ke ladak nangsi pachinilo. Laso trading license lapen laso alongle apatta doma avema lale do pusi lake ingthan vek nangpo lake. Akaprek atovar ke avelo le ingthan vek nangpo. License kave pen beha bepar klem longbom pu ke non nangtum Volongkom Aji det kali, nelitum dak Phelangpi along matlo. Phelangpi along ta nelitum ahum tin arjudam thailo, trading license pu ke humni bak si do. Anpar an ke trading license kopilo pu manghusi atum ta dolang. Chinine lang kopi ahormu ne. Pulotangte akejoi pen council aphan midu pipe pin, tax pipe pin pen ta dak ke beha bepar akejoi klemretlo. Thang Karbi Anglong aphan thang amidu thang akejoi si dak klemretlo. Lasonsi itum ingpu pin mati. Lason ingpu pin lote dak jok ta vangpo lake. Ambani ta vangpo penap penap dike ingpu pin de thang te piyok pulotangte. Jo lasonsi Karbi Anglong kachari along halahai akerak ke lahai lo, angthor kipi ke lahai lo, atovar kipi lahai lo, kethu ke lahai lo. Nangli thang anam pijok thot, thang a-license avepin pen dak beha bepar klem long. Lasi joike alam lo dak license kave atum an aphan ke lake non ingthan lor nangpo. Lapen hala license kedo atum anta arju nanglang. Komantu lo abang ke. Ko pen neli aron than-etlo, ningkan 1953, 1953 aphi kedang atum an ke dak ke beha bepar ke klem longlelo. Lahai ato, lahai e-rickshaw to la tomtom mo singpulo, lata vek longlelo. Choi pe ri cycle kejor pen chenglok han kejor. Tangka maha pen kacherap beha bepar pu ahormu an ke thangta klem longlelo. Klar, klar, klar dak alam lo ke. Kipiji ke jasemet ke lahelo. Arlo jongsi phurdamlo pulotangte amut pilam abang ke aphai chan tanglo. Aphai chanlo pulotangte hala aning kethe mate a-confidence kedopo lake. Ne lason le chipudet, ne tharle phut seta nephan malo nangpupo ke. Halaso a-confidence, laso aning kethe ke. La dokoklo. Nelitum hala dak Phelangpi along. Phelangpi along non PGR, VGR along, alongle along, KSA atum aphan pulo kechokdun hai ke. Haipo, athema hala dak ke Karbi aphan pen anparta dak Bihari ong munak lo. Nanghengpo lake. Bang aphai ong munak lo ke. Lasi kachiri neng ke bang aphai nang-ong munak po din ke ladak ke lake itum aphan keso, cancer keso lo lake. Pini dak Phelangpi pen Volongkom Aji